Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, nyob zoo xyoo tshiab 2025. Kuv coj peb mus ncig saib Hmoob toj siab ua ntej yuav noj peb caug lawv ua dab tsi dab tsi. Ua ntej yuav noj peb caug lawv yuav npaj kho tej kev vim muaj nom muaj tswv yuav tuaj saib lawv ces lawv kho tej kev muaj qhov taub no sib coj kho kev kom zoo, txhub tej qhov taub no kom txhob muaj tej kwj li no. No yog lawv ua suab thaj ua ntej yuav txog peb caug ces lawv npaj tej suab thaj no, lawv yuav tsis yuav nram tej tab laj, lawv yuav txiav lawv tej kab tsib ces lawv mam los ua lawv li no xwb, thiaj tsis tau mus yuav nram tej tab laj, thiab tsis tas li los vim tej tab laj nyob deb deb ces lawv yuav tau ua lawv li no xwb, lawv yuav tsis mus, tej yam lawv ua tau ces lawv yuav tsis mus yuav nram tej tab laj. Ua suab thaj tas lawm yuav muaj kev tua npua noj, hu niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws yus tej txheeb tej ze tuaj noj ua npoj ntws. No yog hnub hli tas ces lawv yuav tau lwm sub, yuav tau coj leej hlob tus yau tuaj mus lwm sub. Xyov nej nyob lwm qhov chaw mas yog li cas tab sis peb lawv hu ua tias lwm sub no. Ces lawv yuav tuaj thum, lawv yuav tuaj ntuas tej kev phem kev tsis zoo nrog lub xyoo laus mus ua ntej yuav txais lub xyoo tshiab. Qhov no yog Hmoob ib txwm coj los li no. Tsis paub tias tej Hmoob uas mus nyob rau tej hauv nroog los yog rau teb chaws vam meej lawm xyov lawv puas tseem lwm sub li no. Tiam sis peb Hmoob toj siab yeej tseem tso tsis tau tseg tej kev kab li kev cai zoo li no. Lwm sub tas ces yuav los teeb rooj hu plig, hu leej hlob tus yau los kom tej me ntsuj duab ntsuj plig los vaj los tsev, yuav los noj peb caug, ces lawv yuav muab qaib muab qe coj los teeb ntawm qhov rooj tag hu plig zoo li no. Qhov no yog Hmoob tej laus luag ib txwm ib txheej coj thaum ib txheej los li no, ces peb Hmoob yeej tseem coj li no. Tsis paub hais tias Hmoob hauv tej nroog lawv puas ua li no lawm, lawv mus coj li Mab li Suav tas lawm los yuav tseem coj li Hmoob. Tiam sis peb Hmoob toj siab mas ib xyoos puag ncig los ib lub xyoo, xyoo laus tas xyoo tshiab tuaj ces lawv tseem ua li no. Qhov no yog kev hu plig. Hu plig tas hnub xiab ib, ces tawm rau xyoo tshiab ces lawv yuav mus pov pob lom zem npoj ntws zoo li no. Yuav muaj tshuab raj, tshuab ncas hais kwv txhiaj lus taum rau sawv daws saib tsim kev lom zem, yam lom zem npoj ntws. Tshuab raj lev les, tshuab raj nplaim, tshuab ncas, ces yuav muaj kas txhais rau sawv daws mloog hais tias tshuab li ntawd yog hais li cas li cas, phwm rau cov tsis paub. Qhov no yog kev tshuab qeej taug hlua rau sawv daws saib. Kev tshuab qeej taug hlua no kuj tsis yog yooj yim. Tus hlua no los kuj yog keej kawg thiaj li tshuab tau li no. Xuam ntau lawm nws txawj taug hauv av thiab cas xwb, ho kev taug saum kev tshuab qeej taug hlua li no tsawg tsawg leej thiaj li taug tau xwb. Tej no yog peb Hmoob li kab li kev cai, Hmoob ib txwm coj noj coj ua ib txheej dhau ib txheej los. tshaj ntawd lawm, tseem muaj kis las ncaws pob ncaws npas. Txawm hais tias tej kev, tej nrwj no ncho pa lug thiab nws tsis zoo li tej nrwj hauv tej nroog los lawv yeej ncaws yam lom zem xauv npos phwam tsim kev lom zem rau tej tub ntxhais hluas yam ua npoj ntws. Ncaws ncho pa lug li no xwb los lawv yeej ncaws yam tsis nco qab tshav kub thiab tsis nco qab nkees li. Lawv yuav muaj ntau thim tuaj sib kheem kham, yuav muaj khoom khuam las vas rau thim uas nws tau ncaws yeej ntawd yam tsim nyog raws li kev uas nyob pem toj roob. Tshaj ntawm kev ncaws pob ncaws npas lawm, lawv tseem muaj tso twm tso nyuj sib nraus. Khub twm no yog ib khub twm uas nim no lawv muab coj los qhib tshav yog khub ej, khub twm loj tshaj plaws thiab nrau zoo tshaj plaws nyob rau hauv nim no lawv lub zos no. Kam nrau li no lawv tsis yog nrau phab nas los yog sib twv txiaj yuam pov, lawv tsuas yog nrau ua kev lom zem rau sawv daws saib, rau tej laj mej pej xeem sawv daws saib li nej pom ntawm no. Niam txiv laj mej pej xeem lawv kuj tuaj saib coob kawg nkaus rau nim no saum tsheej phiaj tsheej phiaj li no, phwam saib tej nyuj tej twm sib nraus li no yam lom zem xauv npo thiab uas tsis paub nkees li. Kev tso nyuj tso twm sib nraus kuj yog ib qho uas txhawb siab rau lawv ib xyoos puag ncig los lawv tso nyuj tso twm sib nraus li no tas lawv thiaj li nquag rov qab mus khwv rov qab mus tu dua tus tshiab. Ib kis pab tseb peb caug no ces yeej ib leeg ib tug phaw nyuj ib leeg ib tug phaw twm tuaj nrhiav khub tso sib nraus ua si lom zem li no. Neeg los kuj nyiam saib coob kawg. Tshaj ntawm nyuj twm sib nraus tas lawm, lawv yuav muaj xi la pab vas nab qhab dis rau tej me nyuam me tej hluas lawv seev cev, hu nkauj seev cev dhia ua si li no. Tsaus ntuj los yuav muaj kas xab dej ua laj khuam. No yog ib zaj laj khuam lawv nws theem kev uas nim no pom pob no peb caug. Lawv lub zos no yog ib lub zos uas nyob toj toj siab pob pem hauv sab tab sis kuj txawj ua xi la pam vas nab qhab dis laj khuam txhua tsav txhua yam. Yog ib lub zos txawj ua kas xab dej, yuav muab cav los ces yog ib lub zos thib ib nyob rau hauv 50 tawm lub zos hauv Moos Phoos Xais. Tej laj khuam no lawv ua kuj zoo saib thiab lom zem tshaj plaws, tiam sis qhov no tsuas yog kuv muab txiav los ua ib qho me me rau peb sawv daws tau saib ib pliag pliag ib pliag pliag ib qho xwb. Yog peb leej twg ho nyiam saib tej laj khuam qub qub li lawv ua no lossis yog tej lub zos toj toj siab li no, npaj siab lwm zaus kuv mam coj peb sawv daws mus saib dua, los yog muaj sij hawm peb sib cog mus saib tus ceem los tau. Kuv tsuas txiav txuas txiav los rau nej saib qee qwb qhov li no xwb. Peb mam li rov qab sib ntsib dua rau lwm zaus los yog lwm daim video dua, sawv daws nyob zoo.